Үтүө күнүнэн күндү ийэлэрбит! Марафоммут саҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүн эһиэхэҕэ анаан практическое занятие ыытыаҕым. Бу практическое занятиебыт аата «Десять комплиментов» диэн. Бу практическое занятиебыт сыала-соруга киһи, дьахтар киһи бэйэтин энергиятын уһугуннарыыта. Бу практическое занятиебыт сыала-соруга дьахтар киһи бэйэтин ис энергиятын уһугуннарыыта. Этиллибитин курдук бары дневник тэриммит буолуохтааххыт, дневник, ручка. Сөп. Мин занятиебар бүгүн дневниккытыгар маннык бэлиэтэнэҕит. Ежедневник курдук. Бу бэһис чыылаттан марафоммут саҕаланна. Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус, онус, 11-ис, 12-ис, 13-үс, 14-үс, 15-ис, 16-ыс. Бу маннык 16 чыһылаҕа диэри бэлиэтэнэҕит. 10 күн буолар, аны мин бу занятие выходной оһох буолуоҕа. Занятием буолла да бу ритуал буолар. Ол иһин икки выходнойу эбэн биэрдим. Бары бэлиэтэннибит, күннэрбитин суруйдубут. Уонна бастакы түһүмэҕи хаҕалыаххайын. Дневниккытын ылаҕыт уонна бэйэҕитигэр 10 комплимент суруйаҕыт. Хайаан да 10 буолуохтаах эбэтэр уонтан элбэх буолуохтаах, аҕыйах буолуо суохтаах. Эппитим курдук занятиебыт дьахтар киһи энергиятын уһугуннарыы, ол иһин комплименнарбыт биһиэнэ маннык холобура маннык буолаллар. Я привлекательная, я красивая, я умная, я стильная, чэ инник курдук комплименнар буолаллар. Бу 10 комплимент суруйдугут. Бу 10 комплименнаргытын эһиги бу 12 күн тухары сиэркилэ иннигэр бэйэҕитигэр этиэхтээххит. Бэйэҕитин көрүнэн тураҥҥыт бу комплименнаргытын вслух этэҕит, сибигинэйэн буолбатах, искитигэр буолбатах. Бастакы күн баҕар ыарахан буолуо, киһи бэйэтигэр комплимент биэрэ үөрэммэтэҕэ буолуо, ол иһин бастакы күн мин эһиэхэ көҥүллүүбүн, сибигинэйэн дуу, искитигэр дуу этиэххитин сөп. Онтон буолар күннэригэр алтыстан хаҕалаан эһиги бэйэҕитигэр вслух этэҥҥит комплимеҥҥытын биэрэҕит. Бу занятиебыт күннээҕи ритуал буолан тахсыахтаах, ол аата биһиги күн аайы бэйэбитигэр комплимент биэрэммит бэйэбитин үөрдүөхтээхпит. Эһи күн, күн ахсын комплимент истэр киһи аҕыйаҕа буолуо, ол иһин киһи бэйэтигэр бэйэтэ эмиэ комплимент биэриэн сөп. Ол курдук бу ритуаллар олохпутугар киирэннэр биһи өйбүт-санаабыт, дьахтар киһи быһыытынан дууһабыт, энергиябыт эмиэ уларыйыахтаах. Бу ритуалбыт, занятиебыт саҕаланыан иннинэ бу бүгүҥҥү чыһылаҕа эһиги ис туруккут хайдаҕын бэлиэтэнэн биһин дневниккытыгар, онтон 16 чыһыла бу марафоммут түмүктэнэр күнүгэр тэннээн көрүөххүт. Туох уларыйыы барбытын, туох саҥа буолбутун. Арай биир эмэ күнү көтүтэн бистэххитинэ, холобура, Бу бэһискэ эттигит, алтыска эттигит, сэттискэ көтүтэн бистигитти. Бу сэттис чыһылаҕытын эһиги дальше бу 16 кэнниттэн кэлэр чыһылаҕытыгар этэҕит. Сөп? Хайаан да 12 күн этэн көрөҕүт. Ол иһин көтүппүт күннэргитин хас көтүппүт күҥҥүтүн манна эбии билиэтинэн биһэрин. Холобура үс күн көтүппүт буоллахына 16-тан уже 18, 18, 19 эмиэ эбиллэн биэрэр. Күндү ийэлэрбит, бу занятиены бары толороҥҥут, күннээҕи ритуал оҥостоҥҥут, бу марафон бүтүүтэ өйгүт-санааҕыт тупсан, бэйэҕитигэр сыһыаҥҥыт тупсуо диэн эрэнэбит. Из миллиарда глаз я твои сумел узнать.